Pan fyddwch chi'n dechrau'ch busnes, mae'n demtasiwn enfawr chi geisio gwerthu'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth i bawb. Wedi'r cyfan, rydych chi eisiau cael cwsmeriad ac fe wnaeth unrhyw gwsmeriad sy'n fodlon talu'r tro. Yn anffodus, nid fel na mae pethau'n gweithio. Meddyliwch am funud, beth fyddwch chi'n ei wneud? Fyddwch chi'n prynu popeth dan hael a byddwch chi'n dod i gysylltiad ag e? Wrth gwrs na byddwch chi. Mae rhai pethau sydd ddim o ddiddordeb i chi o gwbl. Mae'r un peth yn wir am bobl sy'n prynu'ch cynnyrch a'ch gwasanaethau chi. Does dim pwynt i chi wastaffu amser, arian ac ymdrech yn ceisio gwerthu rhywun na fydd byth eisiau prynu gennych chi. Beth call i'w wneud yw canolbwyntio ar werthu i bobl yr ydych chi'n gwybod eu bod nhw eisiau'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth neu o leiau'r rheini sydd fwy tebygol o fod y diddordeb ynddo fe. Mae gwybod pwy rydych chi'n ei targedu'n help wrth i chi farchnata. Oherwydd eich bod chi'n gwybod pwy yw'ch cwsmeriad chi, byddwch chi'n gwybod beth i'w ddweud, ble i ddweud hynny a sut i'w cyrraedd nhw. Felly, sut mae cael gwybod pwy yw'ch darpar gwsmeriad? Wel, dechreuwch drwy ofyn cwestiynau chi'ch hun a defnyddio'r atebion i greu darlun o'ch cwsmer delfrydol. Eich cwsmer delfrydol gyda llaw yw rhywun sy'n cyfateb yn berffaith i'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth. Mae diddordeb dan nhw yn y math o gynnyrch neu wasanaethau y byddwch chi'n ei gwerthu, neu mae angen y pethau hynny arnyn nhw. Maen nhw'n chwilio amdano chi, yn prynu gennych chi, ac maen nhw wrth i bodd yr hyn yr ydych chi'n ei ddarparu. Maen nhw'n sôn amdano chi wrth ei ffrindiau, ac maen nhw'n dod yn ôl o hyd i brynu rhagor. Dychmygwch gael llon busnes o gwsmeriad fel yna. Gret, fe. Felly, mae creu darlun o'ch cwsmer delfrydol yn beth sydd wir yn werth i'w wneud. Mae yna lawer mwy o wybodaeth am ba gwestiynau'n union i'w gofyn a sut mae creu darlun o'ch cwsmer delfrydol yn adran nabod eich cwsmer y modiwl yma. Mae templed ar gael yno hefyd i'ch helpu chi roi cychwyn arni. Un peth bach arall, bydd y cwestiynau bydd angen i chi ofyn i chi'ch hun yn amrywio dipyn, a dibynnu ar ai i'r farchnad defnyddwyr yr ydych chi'n gwerthu ynteu ydych chi'n gwerthu i fusnesau eraill. Yn y farchnad defnyddwyr, byddwch chi fel rheol yn gwerthu'n uniongyrchol i un person. Yn y farchnad busnes i fusnes, fe all fod yn fwy cymleth a sawl person yn ymwneud â'r broses, a gweithiau bydd y prosesau'n prynu'n fwy ffurfiol. Ond cofiwch, byddwch chi'n dal i werthu bobl go iawn, nid dim ond i fusnes dienw. Mae'n hwyl creu darlun o'ch cwsmer delfrydol, ac fel y dwedais i, mae'n wir yn werth i chi wneud hyn. Ewch ati, lawr lwythwch y templet na nawr a bwrw iddi. Byddwch chi'n falch eich bod wedi gwneud hyn.